Ya teman-teman, hari ini saya akan mancing di spot mancing ikan nila babon atau spot mancing ikan nila babon liar Bekasi, yaitu di Danau Kembar atau Sutet. Nah, Sutet teman-teman. Yang kemarin saya mancing di sini suara petirnya kencang benar nih. Alhamdulillah cuaca cerah. Kita mancing di sana seperti biasa. Pohon pisang sebelahnya. Nih parkir di sini teman-teman. Tuh di bawah pohon seri. Jangan lupa kunci pengaman ganda teman-teman. Belum babon. Alhamdulillah tuh. Setrek lagi. Gede lagi. Alhamdulillah. Ya. Babon teman-teman gede banget nih. Ngangkatnya gimana nih? Aduh. Soalnya tangannya satu megang kamera ini. Berat euy. Alhamdulillah ya, patah. Sampai nekuk. Patah teman-teman, gede bener tuh. Jorannya patah. Jorannya patah. Bagus patahnya di atas. Jari. Oh, teman-teman. Tuh 7.800 jari tuh. Ada 4,5 kintal. Aduh, alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Gede bener teman-teman. Patah ya Rinda. Tuh. Patah. Alhamdulillah patahnya di atas. Coba kalau patahnya di bawah. Ininya ke bawah, ikannya hilang. Wow, setrek langsung no. Bagus saya datang, kalau nggak datang kagak setrek dia. Lah emang pas kita nyampe, ayo. Pas kita nyampe, enak banget ini mau tempatnya tuh. No, so merosot lagi. Tuh sekali nyebaran menir lihat dia mah 2 kintal. Entah kalau dibangun sama yang punya indah, enak kagak pakai nguruk lagi, tinggal masang keramik. Bukan main, dari tadi ngangkat mulu. Mana hasilnya? Banyak amat ini. Banyak banget. Oh, ikan doang loh. Tuh, banyak banget dia yang diam-diam dia. Tuh. Mantap. Iya. Oke. Oh, mukanya udah kena. Bang, lihat Bang, ayo. Nih, kobok nih pasti nih. Wih, banyak banget. Masya Allah. Tuh di bawah Bang. Tuh di bawah dah. Tuh teman-teman gede-gede banget tuh. Alhamdulillah gede-gede banget Bang. Mantap Bang, mantap. Itu yang kecil pakai lumut ya. Iya. Kan main. Ajib. Masya Allah anginnya teman-teman. Tuh anginnya tuh. Aduh, anginnya kenceng banget teman-teman. Terus udah agak mendung nih. Saya takut kayak yang kemarin tuh lagi mancing tiba-tiba petir kenceng bener kan. Di tengah jalan hujannya deras bener gitu. Jadi kita akhiri video mancing kali ini teman-teman. Alhamdulillah ada hasil babon. Terima kasih banyak sahabat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.